Nyob zoo, hnub no kuv zoo siab uas kuv yuav muab ib zaj lus paub los qhia rau peb sawv daws. Yog hais tias leej twg ho paub lawm no los haj yam zoo, yog hais tias leej twg tsis tau paub no los hnub no los mloog kuv tham txog zaj lus paub muaj npe hais tias, yog hais tias koj ib tug twg mus haus cawv haus npias txhav lawm, es yuav ua li cas thiaj zoo. Zoo siab hnub no kuv los ntsib nej, kuv yuav tham txog, yuav qhia hais tias yuav ua cas yom. Nyob li ntawm kuv, tau kuv ho paub muab coj los qhia nej los yog kuv txiv mus haus cawv es kuv txiv txham cawv, ua rau kuv txiv ua mob, mob hlab siab hlab ntsws hlab raum. Kuv txiv hnoos hnoos tau ib co liab liab uas xws li ntshav nrog cov qaub ncaug tawm los, thiaj li nug kuv txiv no, kuv txiv hais tias yog kuv txiv mus haus cawv es kuv txiv txham cawv lawm. Muab tshuaj txog qhov twg los tsis zoo, tus no hais tias muab yam no rau no los tsis zoo, tus tod ho qhia ho muab yam tod rau los tsis zoo. Txog thaum kawg thiaj li paub ib vib thi uas yuav los kho cov neeg txham cawv txham npias ntawd zoo tu qab li 100 percent. Uas yog leej twg haus cawv haus npias txham lawm ces yuav tsum mus yuav siab npua, ntsws npua, raum npua, plawv npua yom. Yog hais tias tsis yog Hmoob Yaj, tsis yog Hmoob xeem Yaj ces yeej noj tau plawv thiab yom. Ces yuav tsum mus yuav cov no coj los tsau cawv, muab cawv hliv rau kom nws nyab tag cov siab cov ntsws uas yus mus yuav los ntawd. Ces muab txawb zoo zoo cia ib hmos tag kis mam li muab coj los ci noj. Thaum yus muab ci yus kuj txhob pleev ntsev ib yam li os yus ci ci nqaij noj thiab yom, yus ci tsuag xwb. Muab ci, koj kuj txhob ci kom nws siav siav uas nws ua koj puab tas ntawd kuj tsis zoo thiab. Koj ci uas pho di li uas nws cov ntshav nws qhuav kiag es siav zoo noj xwb ces koj muab coj los noj. Koj ua li no peb plaub zaug, yog tias koj mob loj loj lawm ces peb plaub zaug, yog koj tseem nyuam qhuav txham xwb ces nyaj twb tsis nto peb plaub zaug koj twb zoo lawm thiab. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog tias leej twg muaj tus mob no no sim muab kuv vib thi no coj mus siv seb ho puas tau txais txiaj ntsig. Ho ntawm kuv mas kuv zoo siab tshaj plaws uas vib thi no nws ua rau kuv txiv zoo lawm tiag tiag, zoo tu qab nrho lawm tiag tiag yom. Yog li leej twg ho xom cai txog kuv qhov lus paub no no los ho los mloog es ho kawm coj mus siv. Yog tias koj muaj ib tug neeg twg es ho txham cawv txham npias lawm es ua mob rau siab rau ntsws lawm no ces ho coj kuv vib thi no mus siv na. Yog thaum es koj mloog tas koj tau kuv qhov kev paub no lawm koj nco ntsoov yuav tsum los kov like kov share thiab kov tiv tam kuv thiab os es ua tsaug ntau ntau nawb.